Néna in afèr lé ranpli de boté. Mé èske nou voi ali ? Parske ou va pou voir la boté la, bin, i fo ke ou lé lib. Mi vé dir, out tèt, i pé pa voir la boté si li lé okipé. Si ou lé okipé avèk in bann traka, tout out zistoir, out dram, tout sa ou néna, ou pé pa voir la boté. Va voir, mé san voir. Oué, nou néna zorèy, nou pou antann, mé défoi nou antann pa non pli. Nout zié, nou voi pa. Sé parske nou lé ébloui, nou lé aveuglé par tout sort de shoz ke nou néna dan nout tèt. Alor, néna in bonpé i shèrsh a débaras azot de sak zot néna dan zot tèt. Zot i fé in pé de méditasion, zot i rès trankil. Mé tout se tan-la ke nou pas a fèr sa, i ariv pa mèm. Pétèt ou néna in pé plis, lanbians lé pli kalm. Mé i revien toultan. É toultan, ou la bezoin inkièt aou. Parske, an fèt, ou la pèrd sak ou pans avoir gagné. É le problèm, sé la, sé ke kan nou pans ke néna in afèr pou gagné, na poin. Parske sak néna vréman la, sé déza la. Nou na pa bezoin d'invant ali. Sé sèlman kan nou lé dan dé zéta ou nou gingn pa toush lé zafèr, nou rod in moiyin, in métod pou ariv a toush lé zafèr. Mé ou koné, la vi la, na poin de métod. La vi, na poin de métod pou di koman ou sa va émé, koman ou sa va èt joyeux. Ou pé pa trouv in solision a sa. Sé in afèr i ariv parske ou lé natirèl, parske ou koné, in moun i yèm, sé parske li lé libéré de tout son traka. Mé si ou lé pa libéré de tout traka, koman ou pé émé in bèl flèr ? Ou na tro de traka. Parske déza, kan ou vien dovan la flèr, i fo ou libèr aou de tout sa. Mé si ou lé pa libéré la, bin, ou va ariv dovan la flèr, bin, ou va pa voir rien. Ou va voir in afèr lé zoli, dakor. Mé ou va pa alé dan la profondèr de sa. É sak moin lé antrin dir la, sé ke lé rar nou sava dan la profondèr, dan la profondèr de la boté. Nou voi lé shoz sipèrfisièlman, mé nou voi pa vréman lanvèrgir de sak néna vréman. É parske si ou la vi sa, tout de suit ou lé émèrvéyé, ou lé transformé, parske la vi sé in afèr i transform aou, la boté i transform aou sa. Parske ou voi la boté la, la boté an èl mèm, sé lésans de sak linivèr i propoz anou. É nou voi sa partou, partou. Si nou lé lib, si nou lé pa tro okipé, si nou port atansion. Mé konbien dant nou i port atansion tout sa ? Sé pou sa ke moin mi di aou, lé inportan de trouv le moiyin pou asiz aou é bien voir si nou lé kapab d'èt atantif. Nou lé kapab de ne pa èt bèrné par tout nout zistoir. lé dram, lé zanvi, é tousa, ou koné, i pas du coq à l'âne. Si nou pé arèt sa, se mouvman-la, sétadir ne plus subir se mouvman-la. Li lé la, OK, regard ali. Lès pasé lé shoz. Mé éséy pa kontrolé, éséy pa aranzé, éséy pa dir, i fo mi fé sa. Parske a partir du moman ou i fo ou fé sa, bin, la ou lé dan in konba. Parske na in moun ke lé ou mèm, é ke se moun-la, sé le pèrsonaz, sat i vé, sat i vé, lé pa ou sa. Sa sé sak la vi la mèt an plas, sétadir la mémoir ke nou la véki, le zafèr, i vé kontinié, li vé kontinié kom le tan i propoz ali. Li va touzour dan la flèsh, vèr lavan, vèr lavan, vèr lavan. É sa la, sa sé lantité ke nou la kréé pou fé avans anou dan sak nou kroi ke nou doi alé, sétadir dan le tan. É nou lé toultan okipé avèk le tan. Le tan la, i sibjig aou. Parske ou di, domin, si mi fé sa, domin, moin sra myé. É ou lé toultan okipé avèk le tan. É la, nou lé antrin kozé de la boté. É si ou néna léspri pri dan le tan la, bin, ou poura pa voir. Ou poura pa voir vréman lanplèr de sak sé. Ou va konprann intélèktièlman. Hein, ou va regard in bo tablo, ou va alé o bor de la mèr, ou va dir, ah, sé zoli, je me sens bien é tousa. Mé la, mi parl aou d'in moman ou fas a sa la, ébin, néna in afèr i transform aou parske ou la vi vréman la profondèr de lésans de sak linivèr i vé montr aou. Parske ou la parti regard trè profondéman, parske out tèt la libéré de tout lé zistoir ke ou néna. Parske sé sèlman lé zistoir ke ou néna toultan dan out tèt ki anpèsh aou d'alé la. É nou retourn apré, nou sava in ti pé, nou zap in ti pé, nou sava voir in koushé de solèy, apré nou rant la kaz, nou rekomans fé parèy. Donk, kèlkepar, nou lé antrin fatig anou, antrin de kroir ke nou va gagn in afèr domin. Donk, toultan, nou répèt le mèm zafèr. Nou rod toultan in afèr pou donn anou in ti pé de rékonfor. Mé kom nou lé toultan okipé, bin, nou fé sèlman zap, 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 toultan parèy. Nou revien toultan a lémision ke nou néna. La bèl émision. Ma vi, mon larzan, mon kaz, mon zafèr. Tousa, nou revien dsi toultan. De tanzantan, nou zap, nou sava voir in ti pé, in ti koushé de solèy. Mé apré, ou revien la kaz. É i kontinié parèy. Ou anfons aou ankor. Apré, ou san aou de pli an pli mal. É ou rod in ti répi. Alor, ou sava fé in ti piknik. Ou sava o bor de la mèr. Épi, an fèt, ou lé toultan dan latant ke in afèr va sort aou de out mizèr. Mé ou koné, pou sortir de out mizèr la, i fo ou arèt rodé in afèr. Parske lé zafèr ke ou rod la, pou fé sort aou de sa la, sé la boté. É la boté lé ou ? Lé andan ou. Mi di pa ou alé rod, alé pi regard in koushé de solèy. Mé le koushé de solèy ke ou la vi la, bin sa, ou la vi laba. Mé laba la, sé ki sa laba ? Sé sat i se pas. Oubien sat i se pas, sé andan la. An premié, i se pas andan la, sa. Donk, a partir de ou tout se fé. Na poin rien ki vien de déor. Sétadir, le koushé de solèy, tousa, sé bo. Mé sé kékshoz ki se pas andan ou, ki sort andan ou, é i éksprim ali déor. É kan ou rogard déor, ou di, waouh, sé bo. Mé lé andan ou, sa. Sa vien pa de nil par ke andan ou. Na poin rien déor. Déor, sé de lilizion. Tout se pas dan la konsians. La konsians ke nou lé. Tout lé la, dan sèt konsians-la. É kan nou lé la, alor, sak ou voi déor laba, bin, sé ou mèm. Tout sé nou mèm. Mé nou na linprésion i fo alé déor pou gingn in afèr. É apré, ou apèrsoi aou ke ou la poin rien, parske ou la pa gingn rien. Ou la gingn zis in ti moman de rékonfor. Mé kan ou va arèt alé rod déor, é ou va voir ke sé andan ou, alor la donn va shanzé. Parske ou lé pi in moun i rod pou pa trouvé. Parske ou sava dirèkteman a la sours. É la sours va donn aou sat ou la bezoin. Sé a la sours k'i fo rodé, té. É la sours, sé ou mèm. Nou lé la sours, la ou la joi i koul, la ou lamour i koul. Lé andan ou. Lé pa in afèr ou sa rod laba, sa. Na poin. A lékstérièr de ou, sé in gran ilizion. Na poin rien i égzis. Tout lé andan la. Alé pa rod laba. Parske, ou koné, na in bonpé d'moun i rod laba. Mé ou koné kosa i ariv azot. Zot lé dési. Èske ou koné sa ? Nou koné tous sa. Nou lé dési. La plipar d'ant nou, nou viv konmsa, nou lé dési. Parske nou la parti rod in afèr a lékstérièr de nout po. Nou la pa u lodas d'alé rogard lé zafèr an fas. Parske kan ou rant ladan la, bin, ou voi tout la réalité. La réalité ke ou vé pa voir, in, lé la. Dé k'ou pas la port du soi, ou koné, ou rant andan. Ou rant dan in monn ki na pa de komansman, la mèm poin la fin. Lé la a zamé. Sé in monn étèrnèl. Akoz sa mèm, i apèl sa la vi. La vi lé andan la. Nou sé la vi, nou. Sak ou lé vréman la. Sé pa in moun, in pèrsonaz, kèlkin. Tu sais, défoi, nou mèt in ti krokodil la, konmsa, apré nou di, « Oh, je suis quelqu'un. » Mé ou lé rien, sa sé de laparans. É nou zoué in bonpé de rol, laparans, nou fé valoir anou dan se monn-la. Mé tousa i anpèsh aou d'èt avèk ou mèm, avèk la boté, parske ou projèt aou vèr déor laba é ou rod in afèr ke déor va donn aou. Ou vé de la rekonésans, ou vé de lamitié, ou vé de lamour, parske ou la gingn projèt aou déor laba, ou la fé valoir aou, ou la sédui in moun, donk li vien, li èm aou, é ou lé kontan parske ou égzis. Mé ou égzis. Koman ou égzis, ou ? Parske ou lé in moun la di, ma la fé valoir amoin, mi égzis konmsa. Out limaz, out postir, out rol, i fé égzis aou. Mé sat ou lé la, sé in afèr, na poin de komansman, na poin de fin. Na poin pèrsone i égzis ladan, na poin pèrsone. Na poin de pèrsonaz. Sa sé in afèr, lé pa individièl, sa. Lindividi i égzis pa ladan. Ladan, néna nou, néna lansanm, le tout. É sa, sé pèrsone, sa. Na poin pèrsone dedan. Na poin pèrsone i zoué in rol. Sé la. Mé sat i zoué in rol la, li vé savoir koman i fo fèr pou gingn sa. Ah, donk, li pas tout son tan sur la planèt Tèr la, li rod. Li vé akérir dé zafèr pou li èt bien. Mé an fèt, li lé foutu. Li trouvra pa rien. É vo myé, avan ou mor, ou konpran sa, ke na poin rien pou rodé, na poin rien pou gagné. É i fo ou libèr aou de sèt atiray la ki fé ke ou lé toultan propilsé antrin rod in afèr. Se zafèr la, i apèl le pèrsonaz, l'égo, tu sais, tout ce que nou vé, tu vois. É tout sa, sé out lènmi. Apran kisa i lé out lènmi. Parske si ou la apri kisa i lé out lènmi, bin, ou sra pli intélijan. Alé, bientôt. À